Tripura amchaini Central Force rok belaino dalali onglok onglok lukurokni kok silchamung, BSF rok jara Bangladesh ni border o tongnai rok belai kheno dui number kam khairok khairok hwnwi kokno bisingtwi saka public rok khorang kasalaijak eba achailaijak public rokni. Dine din phaio Bangladesh rokno Tripura haste o darwk darwk hwnwi, phiyaba o action rok kebo narwkya. Tripura hasteni naimwthang bo oborokno aswk kaham khe cherwi naiya. Phiyaba tini oro borok gwnang Gamanjoy Reangni chatiyokmung bai belai kheno nakabondi checking rok kaham khe checking khai tonjagwi tini haini hai khoroktham Bangladeshi mansa khuwa Tripura hasteo happaimani. Koktwmani bising sai mankha borok phaimani 2-3 bosor wngwi tongkha, tini se manjago hwnwi. Phiyaba sai mankha obono borokni ID proof rok joto fake khe swnamjak hwnwi. Borok gwnang Gamanjoy Reangni chatiyokmung bai Silachari amchaio borok tini manjakha. Phaikhe chwng mangpili rok khwnai nailaino eba o ghotona tamo rok chwng silaiyano borok gwnang SDPO Gamanjoy Reangni khuktwi. Tini chwng phung simino 5ta ni simino chwng naka checking, Ailmara naka. Ang OC, hakhe three officer, Ailmara SPO camp, o naka o chwng obo khai tongmani ta. Tei bus phaikha, bus ni bumung tamo khamo? Kotha Chilo bus phaikha, bus phaikha khe chwng checking khaikha. Checking khaikhe je suspected tin jona mankha, je chwla kwnwi bwrwi kaisa. Borok to gosiya, borok berainai phai sao, borok berainai phai jokhon kha borok samai wng thangkha, thothom moho chakha ta. Hakhe ulo khe chwng thana twlangkha, thana twlangwi borokno kok songkha ba interrogation khaikha. Interrogation khaiman por khe borok ma sakha, borok Bangladesh ni, je kaisa khe bo 2 bochor, kwnwi khe bo 2 bochor swkang phaikha, kaisa khe bo 6 months swkang phaikha. Te bini bo Sukanto Barua hinwi sakha bo, bini babuni mung Joy Mongol Barua. Borok tongma khe Lama, Belsori, Bangladesh, Cox's Bazar, Bandarban ta. Tai kaisa ni bumung khe Roni Barua, 24. Buphani mung khe Sukladon Barua, o Belsori no. Tai kaisa bwrwi tongo Tikli Barua, bo khe West Bengal kaijak. Borok tamo jeta krima singsang jeta, borokni bumung alada khaiwi oro uchik India ni obo khaikha Aadhaar card. Abo khe krima singsang tamo bagwi hinkhe nwng naidi hai khe daily no phai tongna, tak chwng romwi se sai mano. Ang jeta chini Aadhaar card o borokni photo tongo, kintu abo onno bumungo, borokni bumung ya, jemon Roni Kumar, ahai khe Barua hai swijak twi, kaisa khe Saha, kintu o je Aadhaar card o borokni photo phwlangjak. Tak chwng borok khe tini bar khamu, hakhe jeta chwng tak jorao naikholma bai tak jora chwng manmani, bono borokno twi rwbanai tongo, borokno bo chwng arrest khainai, kaisani 5000 khe borok ma rinai, tini borok barnani, borok train bai phaio, West Bengal ni train bai phaio, Agartala phaikha, Agartala khai bus bai phaikha. Tak chwng thanao case nanai, khna borokno court o rohornai, chwng kok swnglai tongkho, tabuk borok hai borokno asol bisoi, borok Bangladesh no, soino Bangladesh ni. Khe sir, borokni yago tam tam manjak? Borokni yago 6090 taka mankha, 12 taka Bangladeshi, charta Android mobile, hakhe ri song tongkha. Sir, je borokno romani somoyo OC ni bumung tamo? Sonesh Debbarma tongo, probationer tongo, Jahangir Hussain, Jaba Mohon song tongo, SP rok tongo, chini staff to tongo no, chwng phung chingo vehicle checking khai tongmani ta, nakao, chini nakao. Sir, amni ni sinimung? Ang SDPO Korbuk. Chwng sudu tini ya, swkang bo romkha, bobisot chwng romnai naikhol, praino chwng naikhol tongo, je bode ekta para para wng tongkha, tam bagwi khe onno jaga di borok hoito age to jang chini borok simi se par wngo, tamo hwnkhe chini je counterpart, chini Korbukni counterpart, prai 80% se chini ST, mane Chakma, Tripuri. Kintu er moddhe tago wansa bo bodi laisokha. Tar mane ki ang wansa tribal ni kok ya. Mane chini jang easy wngjak khna ta. Chwng BSF bai kok salaikha er moddhe o. Er kamo kok salaikha, SDM bo salaikha chwng. Bahai khe chwng bono stop khaimai. Tam bagwi bo to chini bodi se lama khai tongjak kha hinkhe. Chini Korbuk di se lama khai tongjak kha hinkhe. Chwng tak siruk man se siruk khe bodi kotobar phai tong na, kotobar thang tong na. Chwng chesta khai tongo bono mwthaknani bagwi. Hambai.